Pasian in minthanna tang masa ta hen. Amen. Na giate na hopih inla, maitai takin zingpha cin na hopih dih uh maw, maitai takin na hopih pha dih uh. Zingpha. Zingpha. Lawm aw, na maitaina in hong suaktasak ngiat hi cin na hopih lai aw. Lawm aw, na maitaina in hong suaktasak ngiat hi. Na maitaina in hong suaktasak hi. Nang tawh ka kizom khak hampha kisa lua ing cin na maitai. Amen. Nang tawh ka kizom khak hampha kisa ngiat hi. Hallelujah. Tuni nang le kei in Topa maipha i zon theihna in Topa hang bek ahi hi. Amen. A bei thei lo Topa hehpihna hang bek ahi hi. Amen. Sum le pai tawh lupna nuam tampi kilei thei a, ihmut theihna in Topa hang hi. Amen. An lim tui lim sum le pai tawh lei thei mah ni, an gam limna in Topa hang hi. Amen. Zatui zahate, zato hoihte sum le pai tawh kikawm thei a, cidamna in Topa hang ahi hi. Amen. A bei thei lo Topa hehpihna cin i lungsimte i Topa hopih kawmin tua Topa minthanna la sa khawm ni. A bei thei lo hehpihna le itna in kizom denna, zing ni suah bang in thak zel a, ni a suah pelmawh bang hi. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang, na bawl lamdang nate hangin Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, nitphual panin, phual panin nong dongto hi. Pahtawina le, pahtawina le minthanna tawh, minthanna tawh ka nunna nong hengsak. Nang na hoih hi, nang na hoih, nang na hoih hi, nang na hoih hi. Na itna kip tawntung, na itna kip tawntung hi. Na kilawm hi, na kilawm, na kilawm hi, na kilawm. Phat dingin na kilawm hi, phat dingin na kilawm hi. Amen. Leivui kip le, amen. Hehpihna, hehpihna. Mihing ta, mihing tate tungah na bawl lamdang, na bawl lamdang nate hangin, nate hang. Oh, Topa nang kong phat uh hi. Hey, hey, hey. Amen. Leivui panin nong lamto, nong lamto a, nitphual panin, nitphual panin nong dongto hi Topa aw. Pahtawina le, pahtawina le, minthanna, minthanna tawh ka nunna nong hengsak. Nang na lian hi, na thuman hi, nang na lian hi, na thuman hi, na thuman. Nang tawh kibang om lo, kibang om lo hi. Nong lahsa, nong lahsa thu lamdangte hangin ka dai om mawk thei kei hi, ka dai om mawk, ka dai om mawk thei kei hi. Oh, itna kip le hehpihna, hehpihna. Mihing ta, mihing tate bawlnate lamdang e. Kote a ding nong sepsak tate, oh, lamdang e Topa. Oh, na min kong phat uh hi. Na min kong phat uh hi. Amen. Leivui panin nong lakto, leivui pan nangman nong lakto hi Topa. Ninphual panin nang le kei hong lakto Topa hi. Amen. Halleluiah. Oh, pahtawina le, pahtawina le, amen. Minthanna tawh ka nunna, ka nunna nong hei. Itna kip le, khat vei la itna kip le, itna kip le, hehpihna, hehpihna hi. Mihing tate, mihing tate, te tungah na bawl lamdang, na bawl lamdang nate hangin. Oh, sha ba ba ba, Topa nangmah kong phat uh hi. Topa nangmah kong phat uh hi. Topa nangmah kong phat uh hi. Amen. Leivui panin, leivui panin nong lakto, nong lakto a, ninphual panin nong dawngto nangmah na hi. Amen. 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 Topa nangmah kong phat uh hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hei. Tua leivui panin nong lakto Topa, tua lungdam ko ni. Halleluiah. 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 Topa lungdam uh. Nangmah nong piaksa ni thakte hangin lungdam uh. Nangmah nong piaksa hehpihna, nangmah nong piaksa, oh, lungdamnate hangin nangmah tungah lungdam uh ko. Asha ba ba ba. Ei sha da da da. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, sha ba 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 ba. Ai sha da da da. Ei sha da da da. Ai sha da da da. Oh, amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, sha ba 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 ba. Halleluiah. Oh, sha da da da. Oh, sha ba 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 ba. Oh, oh, oh. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lam nate hangin, nate hang, Topa nang kong phat uh hi. Topa nang kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto. Leivui panin nangmah nong lamto nate hang. Leivui panin nong lamto. Ninphual panin nong dawngto. Pahtawina le minthanna, pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisa. Topa khut bengna pen i ute naute. Oh, halleluiah, halleluiah. Leivui pan nong lamto Topa nangmah kong phat uh hi. Amen. Ka hih theih tawpin nangmah kong liansak uh hi Topa. Amen. Nangmah phatna le pahtawina nangmah nong kalsuanpih lai ding lunggulh in Jesu min suangin nangmah mai-ah a thakin hong ki-ap lai ing Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa hoihna khatvei bulak khawm lai ni maw? Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingin zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi ci-in thumvei bulak khawm ni maw? Amen. I ci thei dia? Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingin zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Amen. Ka muh ngei nai loh thupha ka pe lai, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingin zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Ka pe lai. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingin zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Amen. Topa khut beng a pe ni. Amen. Tua upna tak tawh na pulakna in na neihsa thuphate a kip nading hi a, na ngah nai loh thuphate sayan a piapia na hi hi. Amen. Topa ei din hoihna ei cin Topa min pahtawi khawm lai ni. Tua na sim thu sul leng maw, tua liniam sim thu thei phak lo sia lungmawlte hi. Tung Pasian itna vangin, tung Pasian itna vangin ei ding khua hong vak. Tun a tate hi hang e, a tate hi hang e. Phatna zaina lawm a kilawm sem khua tawh, vanglian Topa min phat ni, amen. Topa min phat ni. Tua na sem lungmawlte, tua na sem lungmawlte, tun a hong domsak na Topa ei din hoih. Itna thu sang kei leng maw bang i suak ding hiam? Itna thu sang kei leng maw bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang. Amen. Zu le va bang ka mual a, zu le va bang ka mual a, vakvai ai. Itna in hong zo khia ta hi. Itna in nang le kei hong zo khia ta hi. Amen. Phatna zaila, phatna zaila lawm hi. A kilawm sem khua tawh, sem khua tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua na sem lungmawlte, tua na sem lungmawlte, tun a hong domsak Topa, Topa ei din. Itna vang siamnate le sannate nei hang, itna vang siamnate le sannate. Tua khempeuh Topa vang ahi, i Topa vang. Lamdangin thupina e, amen. Lamdangin thupina lo bang a hong khualna hi. Amen. Topa ei din, Topa ei din hoihna e, amen. Phatna zaila lawm a kilawm sem khua tawh, sem khua, vanglian Topa min, lian Topa min phat ni. Tua na sem lungmawlte, tua na sem lungmawlte, tun a hong domsak na Topa ei din. Itna thu sang kei leng maw bang i suak ding hiam? Itna thu sang kei leng maw bang i suak ding? Amen. Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang ka mual a, zu le va bang ka mual a, vakvai a. Itna in nang le kei hong zo khia ta hi. Itna in nang le kei hong zo khia khin zo hi. Amen. Phatna zaila, phatna zaila lawm a kilawm sem khua tawh. Amen. Vanglian, vanglian Topa min phat ni. Tua na sem lungmawlte, tua na sem lungmawlte, tun a hong domsak ta hi. Amen. Topa ei din. Itna vang siamnate le sannate nei hang, itna vang siamnate le sannate. Tua khempeuh i Topa vang ahi, i Topa vang. Amen. Lamdangin thupina e, lamdangin thupina e, lo bang a. Amen. Topa ei din hoihna e, nang le kei a ding a hoih Topa hi. Amen. Phatna zaila lawm hi, a kilawm sem khua tawh, a kilawm sem khua tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua na sem lungmawlte, tua na sem lungmawlte, tun a hong domsak Topa, Topa. tang kha tang, i tang kha tang, dawn ding Tui Siangtho. A khawn khawngin hong zangsak Topa hi. A khawn khawngin hong zangsak Topa hi. Amen. Topa, Topa tungah lungdam ka ko ding hi. Hey, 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 khawnna piakna kong pia hi Topa. Amen. Lungdam kong pia, na kong paipih hi. Sangpen Pa aw, Sangpen Pa aw, ka lungdam. Aw, tui tang kiangah tuuno kikham. Aw, nek le dawn, silh le ten, inn le lo. A nisim in zat ding sum le pai. Zat ding sum le, hong sik hong pia ka Topa hi. Hong sik hong pia nang le kei Topa hi. Amen. Topa tung, Topa tungah lungdam ka ko. Phatna piakna, phatna piakna kong pia hi To. Amen. Lungdam ko. Na kong paipih hi. Amen. Sangpen Pa aw, ka lung. Topa hong hehpihna ka phat ding. Topa hong hehpihna ka phat ding. Dikdik huih man ngen lo hong piak manin. Amen. Nang le kei a dingin. Oh, nisim naisim in dikdik huih hong pia Topa hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. A khawn khawngin hong zangsak hi. Hong zangsak Topa hi. Amen. Halleluiah. Hong zangsak ko ding. Phatna piakna kong pia hi Topa. Lungdam ko pia, na kong paipih hi. Sangpen Pa aw, Sangpen Pa aw, ka lungdam hi. Topa hong hehpihna ka phat ding. Topa hong hehpihna ka phat ding. Dikdik huih man ngen lo piak manin. Oh, halleluiah. Topa itna, Topa hehpihna in bei hun ngei lo hi. Nang le kei tawh hong Topa hi. Nang le kei hong tonpih Topa hi. Halleluiah, halleluiah, amen. Amen. Lungdam. Halleluiah, halleluiah. Hey, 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 nang le kei hong tonpih Topa hi. Hey, halleluiah, amen. Lungdam kong piakna nangmah kong paipih hi. Halleluiah, halleluiah. Na lungdamna zahzah Topa tungah lungdam ko in. Na lungdamna zahzah Topa tungah lungdam ko in. Hey, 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 hey. Sha, sha, sha. Hey, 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 sha, ba, ba, ba. Hong tonpih Topa hi. Nang le kei hong tonpih Topa hi. Hong cing hong kem Topa hi. Hey, hey, sha, ba, ba, ba. Hey, sha, cha, cha, cha. Hey, sha, cha, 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 cha. Oh, sha, hey, sha, hey, sha, cha, cha, cha. Ha, cha, cha, cha. Hey, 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 sha, ba, ba, ba. Hey, sha, cha, cha, cha. Hey, hey, sha, ba, ba, ba. Hey, sha, ba, ba, ba. Hey, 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 sha, cha, cha, cha. Hey, cha, cha, cha. Hey, hey, ba, hey, sha, ba, ba, ba. Cha, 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 cha. Hey, hey, hey. Hong suaktasak Topa hi. Oh, suaktasak Topa hi. Hong damsak Topa hi. Hong maitaisak Topa hi. Hey, hey, hey. Sha, ba, ba, ba. Hey, sha, cha, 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 cha. Hey, cha, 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 cha. Cha, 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 cha. Hey, sha, ba, ba, ba. Hey, sha, cha, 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 cha. Hey, cha, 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 cha. Hey, cha, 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 cha. Hey, ya, ba, ba, ba. Hey, ya, la, la, cha, cha, cha. Cha, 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 cha. Hey, sha, ba, ba, ba. Hey, ya, hey, ya. Hallelujah, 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 hallelujah. Cha, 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 cha. Oh, Topa nangmah kong pahtawi. Halleluiah. Oh, shadi di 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 di. Halleluiah, halleluiah. Vanlau Kha Siangtho, Vanlau Kha Siangtho, nangmah kong ngai uh. Nangmah kong kisam pah uh hi. Kha Siangtho, nangmah kong sam uh hi. Kha Siangtho, nangmah mun kong pia uh hi. Asha ba ba ba. Oh, shadi di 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 di. Halleluiah, halleluiah. Oh, asha ba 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 ba. Halleluiah, halleluiah. Oh, sha ba ba ba, ka ri ri sha ri ri. Hong suaktasak Topa ahi hi. Amen. Hong lamsak, hong diangsak tua i Topa ahi hi. Tua Topa itna in bei hun nei lo hi. Kiam hun nei lo hi. A bei thei lo hehpihna nang le kei a ding Topa in hong pia ahi hi. Oh, sha ba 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 ba. Oh, sha ra ba ba ga ra ba la sha ba ra ba ra ga ra ba la sha. Oh, sha ba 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 ba. Oh, sha ba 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 ba. Hong suaktasak Kha Siangtho, nangmah kong liansak. Amen. Hong maitaisak Kha Siangtho, nangmah kong pahtawi. Ka hih theih tawpin nangmah kong liansak uh hi, Topa. Ka thaneih zahin nangmah kong liansak uh hi. Oh, a kilawm pen dingin nangmah kong bia uh hi, Topa. Oh, sha ba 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 ba. Na sisan malkhat kicing napi, sin nei lo a vekpi nong buak. Amen. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek, na kammal khat bek kicing napi, Topa. Ka nai a no hopih, tatsat lo, tatsat lo kei no hopih hi. Oh, ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna awlkhup hi. Ka nuntak tha hong dim kik zel. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong eisak hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu, sin nei lo in kong bia. Khatvei nong lawhna, khatvei nong lawhna a kicing napi, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tuk hun ciang na itna khut tawh, ka tuk hun ciangin na khut tawh dong pom to hi. Nong itna ang sungah, ang sungah tawh dong pom ciang ka launa veve, ve. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei, na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a, na khempeuh nang le kei a ding a hoih pen nong gelsak, a hoih lam in nong gelsak Topa hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu, sin nei lo in kong bia. Kote a ding a hoih penpen, kote a ding a hoih penpen, nong gelsaknate lamdang ei Topa aw. Oh, khatvei nong lawhna kicing na ta leh, tatsat lo kote nong ompih hi. Tatsat lo kote nong panpih hi. Ka nai-ah nong ompih tawntung hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Na kammal khat bek kicing napi. Amen. Tatsat lo kei nong ompih hi. Oh, ashabababa. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna awlkhup hi. Ka nuntak tha hong dim kik zel. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna, piak thei khempeuh, piak thei khempeuh kei le ka innkuan a ding nong pia maw? Khempeuh kei a, a hoih lam, a hoih lam nong eisak hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu, sin nei lo in kong bia. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Itna lianpen, itna lianpen hong pia Kumpi Topa. Khatvei lai, itna lianpen, itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Itna lianpen, itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo, sin nei lo kei nong it hi. Amen. Na nei khempeuh, na nei khempeuh Topa. Oh, singlamteh tungah nong pia khia zen maw Topa. Piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong eisak hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu, sin nei lo in kong bia. Sin nei lo in na sisan ko a ding nong bua maw? Oh, piak thei khempeuh nong pia zen maw Topa? Sisan mal khat kicing ta leh a vekpi in nong bua zen maw Topa? Na kammal khat bekbek kicing napi in tatsat lo kote nong hopih Topa. Aw kote hong nusia ngei loin kote kiangah, kote laizangah nong ompih den maw Topa. Aw lungdam lua ung ei. Nang bang kua dang om kei Topa. Nang bang Pasian dang om kei Topa. Aw. Asia ba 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 ba. Aw lungdam ung ei Topa. Amen. Aw lungdam ung ei Topa. Amen. Aw lungdam ung ei Topa. Asia ba ba. Amen. Aw sia ba. Aw sia ba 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 ba. Halleluiah, lungdam. Amen. Aw ute naute, Topa tungah kiko ni. Aw i pawlpi sungah damlote ading kiko khawm ni. Amen. Pawlpi sungah sum zong pai zongte adingin thungen ni. Sangkah pilna zong ahi zongin Lai Siangtho sangkah a tate ading thungetna phawk ding hi hang. Aw eite thungetna in vang nei hi. Note khat le nih lungkituakin nong kiko nak le na nget peuhpeuh uh pia ding a hong kamciam i Topa ahi hi. Aw pawlpi sungah department kimte nasepna ahi zongin, aw mailam ah i kalsuan zia ding, aw pawlpi sungah Jubilee Building te Topa ap ding hi hang. Sawma khatte hong khan mengmeng nadingin Topa tungah ap ding hi hang. Thongkiate i thungetna phawk lai ding hi hang. I vekin Topa tawh kiko khawm ni ute naute. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam. Oh Topa aw, damlohnate teng damsak in. Oh suakta lohna tate suaktasak in Topa. Oh Sia Baba Topa, nangmah hehpihna kicing, nangmah tonpihna kicing ei Topa. Oh halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Sia Baba Baba Baba. Halleluiah. Asia Baba Baba Baba. Oh, lungdam. Oh, Sia Baba Baba. Oh, Sia di di di. Oh, lungdam ung Topa. Oh, Sia Baba Baba. Halleluiah. Lungdam. Lungdam ung ei Topa. Topa aw, tuni-in dam lo hong paina ta khat le nih ka om le damna hong piaksak in Topa. Amen. Suakta lo a hong pai khat le nih ka om khak le Topa suahtakna thupha hong piaksak in. Amen. Aw Topa aw, nangmah in na tate thupha hong pia inla, pilna zongte pilna hong piaksak in Topa. Amen. Siamna zongte siamna hong pia in Topa. Amen. Aw Topa, kumpite hong kepsak. Aw ka u ka nau ka sanggamte khat le nih om lai hi. Aw Topa aw, a manlang takin nangmah in nangmah maipha hong zong khawmsak ta in. Jesu min tawh ka samkhia uh hi. Jesu min tawh ka samkhia uh hi. Halleluiah. Topa, nangmah sawma khatte tampi tak mah tukum in hong ngahsak hi na. Aw tukum in ka lamet uh hi le teng tul nga ngah zawh nading thu kong ngen uh hi. Nangmah in a hun a cin ciangin hong sik ding nangmah na hih manin ka lung uh dam hi. Aw Topa, Singla Jubilee Building te zong nangmah hong kipankhia in. Nangmah hong kisingkhia in Topa. Aw tuipi sunga om sum zong, aw sum lomte nangman hong pholak inla ko na tate kiang hong puak ta in Topa. Amen. Aw Topa aw, nangmah min phatna, nangmah nong tonpihna, nangmah nong makaihnate, nong muhsaknate hangin lungdam in. Jesu min suangin ka hun om lai khempeuh nangmah mai-ah hong ap ung Topa ka Pasian aw. Amen. Vekin tukin ni. Halleluiah. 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 11 sa nipi tawpna ciang gualzawhpih i Topa Pasian minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Kim le pamah dungdung dang sangsa in om hi mah taleh, Bethel pawlpi ngaituam i ta hong cingkem a cidam taka biakinn siangtho zuansak i biak Topa Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Halleluiah. Hunte zomto ni. Tu-in ah vaimuakna Siang Ho Kim in nei nga, tu khit ciangin ah tua ZTS pan a la pen kaisuk kaito cih danin ah kaito tawng in ah, vaimuakna khit ciangin ah ZTS pan Nem Lek sawl uh leh ciang pawlpi lai-atpi pa in thu tutuam zaksakna, amau thum teng khutbetna tawh muak ziahziah tawng hi le. Halleluiah. Damna hong pia Topa tungah i khutte lamto in ah, khutte beng in ah Topa pahtawi ngeingai phot dih ni ei. Halleluiah. Late lai-at pa in ah, Late dawng 3 tang 5 na, lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih man ka thokik hi ci hi. Tuni zingsang in ah Topa in ah i pawlpi hong kem in ah, patauh dak teng gingsak lo in ah, ama min pahtawina ah suakta takin ah hong makaih, hong ompih i Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Ahih leh tuni zingsang in ah Topa pahtawina phatna biakpiakna ah Kha Siangtho lamlahna tawh hi zongin ah eite suakta takin ah biakpiakna hong makaih worship team te etlawm takin ah puan hoih mahmah tawh hong ding uh ahih manin ah worship team teng dingsak photphot dih ni ei, khutbetna tawh muak photphot dih ni ei. A laisai, Topa in ah a tate thupha hong piaksak semsem ta hen. Puan hoih mahmah tawh a hunhun in ah hong zepsak a tate innkuan zong Topa in ah mailamah a zem zo semsem in Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh maithak muakna lam in ah a ban in ah pai ni in ah, tuni zingsang in ah i pawlpi mi mah ahi, nasepna tuamtuam tawh ahi zongin ah, a zin a vakte ahi zongin ah Topa in ah cidam takin i pawlpi mah hong tonpih in ah tuate maithak muakna nei nuam hi hang. Tuni in ah Topa in ah i pawlpi sungah Topa hong zatsak siapipa maw tawh, Sia Cin, tuni zingsang in ah Topa in hong puak mawk ahih manin ah lungdam mahmah in dingto hen la, pawlpi in khutbetna tawh muak dih ni ei. Amen. Mah mun tuamtuam ah mission khawng ah sem in ah, tu laitakin ah a zin kawikawi hi mah leh Topa in ah tuni zingsang in eite kiangah hong puak ahih man Topa tungah lungdam kong, Topa in a tapa thupha hong piaksak ta hen. A nihna ah, Pa Kap Langte mate, U Kap Langte zong hong kikhawm thei in ah amah zong nasepna tuamtuam tawh hong om zel thei lo hi leh tuni zingsang in Topa in hong puak ahih manin ah lungdam hang ei. Topa in a tate innkuan thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh tuni zingsang in ah Topa in ah hunhun in ah mimal hong behlap in ah, Nu Cing Khua Lian le Nu Nuam Lun Cing tuni zingsang in ah ap ding om ahih manin ah amau takin hong ding uh hen la, pawlpi lungdam mahmah ahih man khutbetna tawh muak dih ni ei. Hiah Nu Lian om ei. Hua saklamah om ei. Topa in ah a tate gel tuni in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh tuni zingsang in ah i maw. Tuni zingsang in ah November kha nipi tawp ni in ah Topa in ah a Bethel pawlpi ah Topa maipha zong dingin ah sak le khang panin ah hong kikhawm kha i om leh pawlpi lungdam lua mahmah ka hih manun ah, lungdam lua mahmah ahih manin ah i om khak leh hehpihna tawh hong ding un la, pawlpi in ah khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Sak le khang pan tuni in ah kikhop hong sim kha i om kha hiam? Nu Khawm, ka laisai, hong dingto dih o, ka lai peuhmah ta zen. Ka laisai, ka laisai, lungdam hang ei. Topa in ah dam loh hun om zel ta leh Topa in ah hong damsak in. Tuni phatna biakpiakna ah zong Topa in ah a tanu a thakin ah ama ompihna damna Topa in hong piaksak ngiat ta hen. Kua e? Aw, ka laisai. Sia Kam Muan sungnu. Cin mai ni mate, a nupi. Ka laisai, hong dingto dih o, ka lai, ka lai. Nung nipi zong kikhawm le kilawm in kimeiset kha kei in ah. Topa in ah thupha hong piaksak hen o. Lungdam hang ei. Ahih leh tuni zingsang in ah Topa kammal hong pulak ding Siapa Leven Thang Za Tung hi in ah, amah zong meiset dih ni ei. Kham lam a va zin to hi in ah, Topa in ah lamkal ah lauhuaina tuamtuam om ta leh Topa in cidam takin ah i pawlpi hong tunpih kik mawk ahih manin ah lungdam mahmah, hong ding toto hen la, khutbetna tawh muak dih ni ei. Halleluiah. Ahih leh lungdam hang ei. Tuni zingsang in ah biakinnpi sungah Topa maipha zongin Topa itin a kikhawm mimal kim hitaleh, online panin ang kikhawm mimal kim hitaleh, online panin ah tuni Bethel biakinnpi sungah biakpiakna a mun na mukhate, a na enkhate tungah biakpiakna sungah om Topa kiang pan hong pai nopsakna thupha, Topa kiang pan hong pai lawhcinna, damlote tungah damna thupha tuni in ah a thakin ah mimal kim tungah Topa in hong tungsak ta hen. Maithak muakna tua zah ci ni, lungdam. Halleluiah. Pasian in ah ama min phat thei dingin ah cidamna hong pia ei teng kaikhawm Topa min thanak khempeuh tang ta hen. Tuni zawhna om hi Jesu sung cih la tawh Pasian phatna nei nuam ing. Ken ka za hi tua tangthu, van pan Honpa hong paina thu, Calvary a sihna hong thuak hi, misia kei hong hon hi. A si hong luankhiat manna, gimin a tauna thu ka za, ka mawhnate ka kisik a, tun zawhna ka ngah hi. Zawhna om hi a tawntung, ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mimawh, hong zongin hong lei zo. Ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading, a si sung hong thum zo. A damsak thei thu ka za, ama vangliatna langsak a, khebaite hoihtak lam paisak hi, mittaw khua musak hi. Tua ciang ka it Jesu kiang, kei hong damsak in ka cih ciang, amah ka kiangah hong pai a, zawhna a hong pia hi. Zawhna om hi a tawntung, ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mimawh, hong zongin hong lei zo. Ka theih man hong it zo a, A si tawh kei mimaw hong zongin hong lei zo, ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading a si sung hong tung zo. Zawhna om hi a tawntung ka Honpa Jesu sung, a si tawh kei mimaw hong zongin hong lei zo, ka theih man hong it zo a, kei zong ka it kik thei ta. Gualzawhna ka ngah nading a si sung hong tung zo. Amen. I phat Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Ai le nakpi takin nuam hang ei. Tuni November nipi tawpna, mai nipi hileh December hong hi ta maw, lungdam bawl kha hi na. Nidang hun bang leh bang hun a zan vak ding cia kithawi ziahziah ding hi ta. Zan vah hun lai-in ah kino un, kino un cia i kinawt kei mah dawng. A ut lote bang kisik lo ding, hun kivak thei nawn lo. A utte nangawn kipai thei nawn lo. Tua bang mah in ah kikhop nangawn zong tua bang hong hih ding a lauhuai mahmah ahih manin ah haksatna kawmkal ah Topa'n tu zingsang hun pha hong pia i Pasian in ah minthanna tang ta hen. Bulletin special item mun tawmcik khat hong gen nuam ing. Nu Cing Khua Lian inn nambat 405 a kici pen inn nambat kipia ding hi lo in ah, Pa Mang Do Suan Mang i tanu 255 na khualzin pate kiangah hong ciah kik, hong ciah tun pate kiangah om ding hi in ah, inn nambat a kipia ding hi lo hi ci maw, tua ki-atkhial. Pa Mangte i tanu in ah khualzinna pan ciah in ah pate kiangah om ding cih tua hong pulak nuam ing. A nihna, nambat nihna a nungah, nai 9 a nuai lam deuh ah ci ni ei. Nitak Idol vai-ah la taih hun ding pen December ni 2, Sani ni maw, Sani ni nai 1 pan nai 4 le lang. Tua dingin na na ciaptehsak unla, Idol dem ding khempeuh tua teng a kilaih hi ding hi cih pulak nuam hang ei. Ai leh pawlpi haksatna a tuak zong tampi om, zato lum zong tampi om, Topa'n tampi tak hong damsak, a hun in a nuamsak. Gal zong tam, buaina zong tam hi taleh Topa'n hong kem in ah, November kha ni 7, maw, tu kha ni 7 ni in ah, Lia Cing Sawm Lian, Sawm Lian, Bulangte i tanu, a pasal kiangah America va tung in ah, November ni 7 ni in tung in ah, ei pawlpi Sia Pau Liante kiangah amau na na ki-ap ci ahih manin ah, nakpi takin lungdampi hangin khutbetna tawh muak dih ni ei guai. Topa'n ah hun hoih lo hi taleh gam thupi gam nuam hong tunpih, a hun hun in hong tunpih den i Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ciangin ah KBC te in ah Golden Jubilee puan a tho uh silh 50 hong puak in, silh khat 10,000 in ah, tha pia ciat ni cih mah tawh, a puan zong a pualam lei leng tampi tak mah man ding hi in ah, khangnote kiang kilei thei ding a, mai nipi khawng khat ciangin ah zuakpina zong om ding, biakinn zum ah kilei thei ding hi cih tua zong KBC te i Golden Jubilee mai kum 2024 KZBA khawmpi tawh thuah ding puan tho uh in ah tua silh 50 hong puak uh hi. Tua ciangin ah, den a Sia Kim gen bangin Sia Tung zong nungteng tu papa Sigal India va pai in ah cidam in ah hong tung kik. Mau pai ni bang ciau, rih a kikap laitak hi in ah, Topa'n ah hong tonpih maw. Sia Vum Paute zong Zangkong seminar tintan pai hi in ah, tuni 12 le lang in ah Zangkong pan hong ciahta ding uh. Tua zong thungetna phawk ni. Tua khit ciangin ah building sumkem Upa Khan Dal i a pianna nu kum 89 zanin hong nusia in ah, zingciang vui ding, nupi president U Niang Leuhte tuni-in ah a delhin pai uh maw, tu bang a paipai laitak hi ding ahih manin ah thungetna phawk ding hi hang. Tua ciangin ah Sianu Mang Lun i a sanggamnu zong kaptel ah si in ah, amau zong si delh, tuni a paipai laitak ahi tam maw? Nai bangzah lian a thuat thei kang in ah, amau zong pai laitak zingciang man vui ding ahih manin ah thungetna a phawk ni cih tua kipulak nuam hang. November kha 21 ni hong nusiasa Reverend Khup Khen Thang i zi Pi Nem Khan Cing le Mang Ngaih Khual te i sihhan mual suang phuhna a han ah va nei ding ci-in ah pawlpite, upaten, president kei sia teng hong sam in ah va pai in ah, tua zan Kaplei veng nasia takin kikap in ah kilut thei lo. Tua panin ah amau inn panin ah han mual suang phuhna maw, Doctor Khual in nasia takin hong nei in ah, han nangawn a kitung thei lo hun hi ta leh Pasian in hong kem in ah Kaplei veng buaina bangah mi nih le thum a si na na om in, tuate kawmkal ah Pasian in ei a vak lo zong hi napi, hi het lo napi hangin ah i vahvahna hong kem e maw taw. Halleluiah. Zani a pi dawh tate a bang, bang ei a, vaikang a luah laitak cin tua lai kia dingah kitat mat het lo ding hi ta leh a kiat nopte kia hi lel mawk in ah, i Pasian in hong cing lo hi leh tuni a tu thei lo ding ahih manin ah, Pasian hang ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tuni i gelsa hun zang ding Sia Thawn, Zomi bupte a dingin ah Thanksgiving Day lungdam kohna ni hi in ah, Lamzang pawlpi in crusade khat na nei in ah, zan nitak hong hopih ciangin ah bangbang ahi zong laklawh lua mahmah in Nipi ni hong tam leh ci pawlpite in hong ngen kei in, tua nget ding dan hi kei in ah, amah le no kizawh dan hi ding hi. Hih lai pen hong om theih leh aman zong 26 ni om thei ding a cih ciang hun kipia hi in ah, ko bel om khawmkhawm hi ung. A lemnak le ko kiang bel piahtana lo ci-in tua kikal ah Sia Tung bang teci panna zong om ding, tung bilbil ahih cianga amah den ciang kizial kei ding hi ci maw. Sia Thawn hong om theih lohna zong aman hong hopih kei, i pawlpite kiang na gensak in. Kei zong a ut lo hi peuhmah lo, tua bek mah ka sawm hi in ah, i pawlpi hun zat lo sawt in Lamzang pawlpite in hong ngen kei ci a, pawlpite in zong ngen kei in ah, hong om theih lohna thu dang hi lo in ah, amah zong Lamzang ah pawlpi mi a kuamah peuh i lunggulhna tawh hun a va zang lai hi cih tua zong kipulak nuam hang ei. Mai Sani ni ciangin ah pawlpi kem siapipate i lunggulhna tawh kizui in pawlpi sungah Pasian naseppih a om khempeuh, i pawlpi sungah maw, pastor nasem khempeuh a nupa kop ta hi ding. Tua khit ciangin ah pawlpi ah kum 65 tungsiah, media ten kap thei dia le, i sim man mawk dia, 70 pha ven ah, nupi papi 70 hi in ah, tua teng pen sim leng la sawt in cin, sim kei leng la i thei gai mawk ding maw, i kum i thei gai tam maw taw. Hih 70 teng pen hong pai zo lo a kepkulte hong tonpih ding cih thu hi ei maw. Mai Nipi Sani ni nai 9 ding hi in ah, pawlpi kem siate innkuan i lunggulhna tawh ankuang umkhopna nei nuam ngiat. Tua le pawlpi sungah Church Council makai khempeuh a vekpi a khat zong sit lo. Tua teng gawmkhawm ding mi 160 kim hi ngel in cin ah, Pasian nasemte zong nupa kop hi ding. Hih lai-ah na na en un la, ci mawk ning, sim leng 70 tak ahi te maw. Kei ka pa ding, i kum bel i theite i ciat tam maw taw, pawlpi i sayan a ka na lak uh in 70 pha in ah. Tua teng mai nai 9 lap ding. Nai 9 nungin nai 10 i ci hi in, ahi zongin ah nai 9 kipan lehang siate a lam ding a lem bek pian maw, amau tua hi kei leh zan sawt lua ahih manin ah, hih 70 teng Damtak na en suk unla, kei pai ing, a kikal a bel i tel kei khak le a khawk zu in khawkhukte hong samsak zum panin ah sapna khat bawl ni cih tua zong pai kim ding deihna hi. Hun haksa mahmah ta leh siate in ah lunggulhna tawh nu le pate kum 65 tungsiah maw, nupa kop, siate nasem khempeuh zong nupa kop, pawlpi sungah panmun len khempeuh i vekpi in ah Church Council buppi ankuang omkhopna cih a hunpi pen siate in siapa in gen nop bang gen ding, ama i lunggulhna hi ding hi cih tua mangngilh kei ni cih pulak nuam hang ei. Mai nipi December ni 3 ni pen pawlpi kem siapipa in hun hong zang ding a, tua ni in ah Zomi Evangelist te khahkhiatna mi nga ahi tam maw, ei kiangah kizang ding a, tua pen amau India gam koi lai hi zen a, khua zong mangngilh, tua lai-ah khahkhiat khit ciang va kuan ding uh hi cih tua. Mai nipi December ni 3 ni, tua a nitak nai khat pan a kisuaksa hi sungah bangin ah Idol, Bethel Idol kidemna khangnote in ah hong makaih ding uh hi cih tua teng pulak nuam hang ei. A dang teng bel mai kal lamah teng mai nipi ciang pulak ni in ah, Topa in ah a zin a vakte tu laitakin ah sidelh nih om ahih manin tuate zong vai khempeuh zo a inn hong tun kik nading thungetna le i pawlpi sungah zong dam lo zato lum khat le nih om, tuate zong thu ngen ni, gam sung gam pua teng thu ngen ni. Topa in ah lungdam bawl zanvah cih limlim a kingaihsun zo nawn lo, a lungdam bawl peuhmah nasia takah i bawl zawh nading hanciam kul ding hi cih leh, a diakin Kawlpi khuasung chini hoih lo ahih manin ah pawlpi vaiva group ah a hun lapin a thupiang i theih tantan kisuaksak zangzangin, ahi thei leh tua lai munah bel gamvai, thauvui thautang vai cih bang, gal le sa vai suah lo in ah a thu ei lai-a mah tawh i kihilh theih zah i kihilh ding, tua pen kuamah peuh kihanthawn nuam hang. Bang hang hiam cih leh i vekpi a vaiva group tawh kivakvak ahih manin ah a lauhuai lam kisuah lo in ah a thu i theih ding a kilawmte kisuah in ah pilvang ciat ni cih tua teng kipulak nuam hang ei. Topa in ah November kha 2023 haksa mahmah tampi tak om ta leh, Topa in hong zawhpih, hong zawhpih in kha 11 khat hong tunpih a zo ding hi ta. Mai December ni 1 lungdam bawl hong hi ta ahih manin ah Topa gualzawhna hong piak i lungdam mahmah hi cih tua kipulak nuam hang ei. Tu kal sung tengin ah Friday ni ciangin ah 11 November kha kaihkhopna nei ni cih mah tawh, a hun mah zingsang nai 6 le lang, nai 7, nai 6 le lang in tun 10 leng nai 7 pusuah zawh ding hanciam ni in, nunga bang thau ging ziahziah, pai man lohna, pai theih lohna tampi hong om ahih manin tuate zong ko kiang pai lo ci het lo in ah, 11 bungte tawh biakinn hong kizuanin a vekpi man kipia kim zo ahih manin ah i lungdam mahmah hi cih, pai theih lohna a om khak leh, ahih kei leh bang ei a, vakpak, hong pai laitak kivakpak ahih leh biakinn ah i kipuak zawh ding zong hanciam ni cih, kum bei kuan ahih manin tuate a ding zong thu nakpi takin ah i nget ding hi ding hi cih pawlpi ngaihtuah mit i Pasian in ah minthanna tang henla, a hun hun in ah khualzin gamvakte zong tung ding, damlote zong dam ding. Halleluiah. Tawpna ciang kum a kizo ding hi mai ta. 2024 Topa in ah i mimal bup nasep lianpi, na thupi tawh hong dawntuah ahi dingin ah thungetna phawk ni. Tu-in ah special item khutbetna tawh muak ni leh. Special item, Nu Cing Khua Lian le Nu Nuam Lun Cing hehpihna tawh a mai-ah hong pai phei thei leh maw? Pawlpi in ah, pawlpi mi hong kibehlap ahih manin ah dinpih ni. Lai Siangtho Pasian kammal sim ni. Topa in nangmah hong cing ding a, amah in a muanhuai-in nang hong huh ding hi. Sunin ni in hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim, a vanglian a nungta Topa Pasian, Bethel pawlpi thupha hong pia in ah, tuni-in mimal hong behlap Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na tate cidamna ludamna hong piaksak inla, a maban masuan khempeuh nangman gualzawhna hong piaksak inla, i Bethel pawlpi ah Topa Pasian in nangma mizatte lakah, nangma nasemte lakah, nang adingin na lianpi a sem zo na tanute suaksak ta in. A pil a cimnate uh, a sepbawlnate khempeuh uh, a ngaihsutna khempeuh uh nangman thupha pia in, sathau nilhin nong tonpih, nong makaih, thupha nong piaksak dingin, tuni-in Bethel pawlpi mimal hong behlap a, maban masuan thupha hong pia Topa tungah lungdamna ko-in, Nu Lian hitaleh, Nu Cing hitaleh, a nungta ka Topa uh Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Upate in ah hong letsak dih ve no leh. Kilen lai dih ni. Pawlpi mi sitsetset lian hi maw. Halleluiah. Lungdam hang ei. Vaimuaksakte taleh, la thak nang neihsak eite, thu kisam tangsam tutuam zasakte taleh, special ICM neihsakte, a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in sumpi donna lam ah i pai ing a, sumpi donna ang la 413, 413, worship ten na kinging leh. Tu ing a, sumpi hong donsak ing a, upate nga hong pai ing a, sumpi apna hong neihsak ing, Siamah Khual, Siamah Ngaih Khual hi ing a. Tu khit ciangin ah, Sia Khuai Za ciangin ah, hunpi a thum in ah, khutbetna tawh muak ziahziah tawng ei le. Lai Siangtho simna nei phot ni. Matthai a lian 6 a neu 19 panin a 21. Ngetin ne-in a kekseu theihna, kutate in luhin a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, kutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note ading khol zaw un. Bang hang hiam cihleh na sum omna mun uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Thungen ni. Itna hehpihna tawh dim vanglianpa Pasian, tuni zingsangin ah Topa na tate thupha hong pia in, na biakinn siangtho sungah nangmah phatna pahtawina biakpiaknate lui thei dingin ah Zomi bup lungdam koh ni ci-in ka ciapteh hunte sung uah nong tonpih manin Topa na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Minthanna, pahtawina, ukzawhna, gualzawhna khempeuh nangma hi tawntung ta hen. Tuni-in Topa ka lungsim uh ka pumpi bek uh hi loin kong paipih uh ahi sum le paite, mehteh mehgahte tawh zong lungdam hong ko in ah biakpiakna hong lui hi ung. Topa Pasian, hih hong luankhiatna innkuan bangkua mimal kim sungah nangma kammal om mah bangin ah Topa Pasian, a henin a tahtah a beel dimlet in thupha namkim sankikna teng hisak inla, mailamah Topa a tamzaw ka piakzawh semna hong zong mimal kim thupha hong pia lai ta in. Na mainawt ah kong lui uh leh Topa Pasian, na gam na lei a dingin ah kong khenkhiat uh sum le paite, mehteh mehgahte khempeuh a siangtho a namtui in hong sang inla, nangma lungsim a tuak le nangma zel a tong bangin ah a kizang sum le paite nong suahsak nang lunggulhin Jesu Khazih min suang nangma khut siangtho sung apin thu kong ngen ung, sang na vanglianpa Pasian aw. Amen. Hanin Zion, Zemeng in na nasep ding mi teng tungah khuavak Pasian hilh in, mihing khat zong khuamial sungah mangthang ding phal het lo hi. Mihing siangsakpa in lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen veng in. En ven mawhna khuamial thungin mial sungah mi tul tampi kihen in om uh hi. Khat bek va pai lo amau bo dingin ah, a suahtakna uh Topa sihna pi. Lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen veng in. Minung kim pau namkimte kiang va gen in, amau hinna in itna Pasian hi. Kiniamsak in a bawlsiate hon dingin, van nunnuam piakna ding hong sisuk hi. Lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen veng in. Na tate sawm in tua thupha gen dingin, na sum tawh gum in manlang theihna ding, na lungsimte tawh nakpi thu ngensak in. Na ziat khempeuh Jesu hong tun kik hi. Lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen veng in. Na tate sawm in tua thupha gen dingin, na sum tawh gum in manlang theihna ding, na lungsimte tawh nakpi thu ngensak in. Na zat khempeuh Jesu hong dim kik ding. Lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha. En ven mawhna, en ven mawhna khuamial thongin mial sungah mi tul tampi kihen in om uh hi. Khat bek va pai lo amau ko dingin ah, a suahtakna uh Topa sihna pi. Lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha. Mi namkim pau namkim, mi namkim pau namkimte kiang va gen in, amau hinna in itna Pasian hi. Khuamialsak in a bawlsate hon dingin, van nunnuam piakna ding hong sisuk hi. Lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha. Na tate sawl in, na tate sawl in tua thupha gen dingin, na sum tawh gum in manlang theihna ding, na lungsimte tawh nakpi thu ngensak in. Na zat khempeuh Jesu hong dim kik ding. Lungdamna thupha, dawmna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen veng in. vang, kote Topa Jesu. Lamin ciangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Minthannate nang ngah hi, gualzawhnate zong nang ngah hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Pasian aw, Pasian aw hoih mahmah tawh hong phatsak Topa, na tanu tapate thupha kin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Hei ha, halleluiah. Pasian i pawlpi thupha hong pia in ah, pawlpi thungetna tawh cidam takin ah, lauhuai mahmah la zong lau simsim taleng ka va paito a, pawlpite thungetsakna hangin ah lamkal ah buaina khat zong om het lo in ah, Topa Kha Siangtho hong tonpih in ah, cidam takin ah, mawtaw zong kham vet lo in ah, Pasian hoihna ka mu hi. Halleluiah. Halleluiah. Lawmte tawh khua sung vak in ah, inn thunget pai le zong mawtaw kham hi in ah, niangtui dawn ding bang ka pai tak ciang mawtaw kham lua, niangtui dawn ding peuh pai lungsim om nawn mel lo. In dul i ciang lah ne veve ci dan maw. In mawtaw kham pipi khua sung vak kei in ta le hang. Hua sun thapai mawtaw va tuang to in ah, Pasian ompihna, Pasian makaihna le Kha Siangtho hong tuamna tawh cidam takin ah tonsim Pasian hehpihna tawh ni khat thu in ah hong tonpih Topa Pasian minthanna tang ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam in ah, Topa tungah lungdam koh nipi, Topa in ah tuni in ah ei hong mangsak hong zangsak ahih manin ah, vekpi in ah lungdam kohna, halleluiah, 12 vei ci in ah, tua khit takteh lungdam kohna pen Pasian in ah ei khutlapna ciat ah, ei otna ciat ah, i otna zahzah le i lapna zahzah in ah i lungdam kohna Pasian hong sansak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ka vei lai. Halleluiah. Khut beng hong ziahziah. Woo! Hei ha, halleluiah, halleluiah. Leitung buk lungdam kohna halleluiah 12 vei ci a, a awng ziahziah, khut a lam ziahziahte tungah Topa hong lungkim ta hen. Na khut lamna tungah Topa lungdam ta hen. Halleluiah cihna tungah Topa hong lungkim ta hen. Topa lungkimna in pawlpi ah van daitui a luanluang ziahziah ta hen. Tua thupha a dawn a ne a tang ding Topa in pawlpi mikam, mimal kim le tuisa khawm khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Na tel man uh hia? Setlat hi mai tua, dung ci da. Ciau Khuamawi ah 96 kum mission sem om lian maw? Zingsang nai 7 le lang lian. CNF naupang sang naupangte le Kawlgam galkapte kikap, fihtang kikap. Thautang a neute pawl, G3, G4 setlatte pawl, te, te, te. Mawtate pawl dung ci kai zelin, tuang ci ta li ngil bang thawn to kang zelin aw maw. Bangbang hi ta leh tuni in ah Pasian in ah cidam takin ah hong kikhawmsak in ah leitung bup lungdam koh nipi hong mangsak hong zangsak i Topa Pasian in minthanna tang ta hen. Tuni pen Sia Thawn ding hi a, amah hong om loh pen aman hia lai nasia taka na zang ding a, en zong laitak nasia taka na zang ding hi hang ei. Halleluiah. Nasia taka zang tuaktuak ding hang ei. Topa Pasian amah amah zong thupha pia in ah hong zatsak semsem ta hen. A huam kim in ah, tuni leitung bup lungdam koh nipi ahihna tawh kizui in ah, Late nambat 100 hong sim ning in ah, hehpihna tawh na ngai un. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah lasa kawmin hong pai un. Topa pen Pasian hihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite ama a i hi hi. Eite ama mi i hi a, ama gankhahna sunga om a tuute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi-ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah lut un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. I simkhiat Pasian kammal pawlpi bup a dingin Topa a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. A kum a kumin ah lungdam koh nipi le lungdam koh pawite ah a mangkim zo dingin a neu pen pan a lian pen dong, a moi pen pan a ham pen dong, Topa Pasian in ama sathau nilhna, ama tonpihna hong ngahsak kim ciat ta hen. Hih Lai Siangtho tungtawnin lungdam kohna a thupina le Pasian phat a thupina hong telsak ahih manin, tuni-ah i zak Pasian kammal in ah i nuntakna sungah giahphual hong sat henla, mailam ciangin lungdam koh nipite ah gualzawhna i ngahna a kammal hong suaksak ta hen. Introduction, tua pen thupatna ci ni maw? Tuni-in ah, Laiatpi pan ah nang hun zang ding ci hong ngen tak tengin ah, ka lungsim ah thu ngen, thu ngen ngen in ah, i pawlpi a dingin Pasian in hong piak hi ding hi ci-in ah, hih Lai Siangtho kammal ka um hi. Tua kammal hong sim ding hi. Thuhilhkikna a lian 31, a neu 8 sim ni. Na mai-ah a paipa in Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih ding a, nang hong nusia lo dingin, nang hong cimawhsak lo dingin zong hong nusia lo ding hi. Lau kei in, la zong lungkia kei in. Pasian a kammal sathau nilh in ah thupha hong piaksak ta hen. Hih kammal sim in ah thu ngen ngen, thu ngen ngen ka lungngai ngai hi. Na mai-ah a paipa in Topa ahi hi. Halleluiah. I paina peuhpeuh ah, i kalsuanna peuhpeuh ah i Topa a na pai a, aman i mai-ah tuahsiat theih nading, kamsiat theih ding, tansian ding na bawl in ah, na siansuah in ah, i mai-ah i Pasian pai ahih manin, eite paina nungah dawimangpa'n hong khem nuam ta leh, hong zet nuam ta leh, Pasian pai khol ahih manin ah i mai-ah zetna, hamsatna i thuak ding khempeuh Topa na hawlkhia khin, na dotkhia khin, na siansuah khin ahih manin ah, eite a dingin ah launa om nawn lo hi. Bethel pawlpi tu ciang hong aituam mi ta, hong kem hong angvan a, cidamna hong pia, a lauhuai a gingsuk a gingto om ta leh, Topa'n tu ciangah muhmawh etmawh hong omsak lo i Topa Pasian ahi hi. I Topa khutbetna pia ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih Lai Siangtho ka sim tak ciang, aw, Bethel pawlpi tuni ciang dong Topa'n ah sihsia natsia hong omsak het lo ahih manin ah, i Topa i mai-ah pai in ah, Bethel pawlpite mai-ah pai in ah, Bethel pawlpite khualzinna mai-ah pai in, a mawtaw hawlna ah pai in ah, a cycle hawlna ah pai in ah, Pasian in na siansuah khin ahih manin ah, tuni-in cidamtakin, ludamtakin ah lungdam koh nipi hong zangsak hi ding hi ci-in ah, hih Lai Siangtho kammal ka sim takteh Pasian hong gen, Pasian aw a za danin ah ka kingaihsun a, ka lung a dam mahmah hi. A za ngai mimal kim zong Topa Kha Siangtho in ah hong hopih siausiau ta hen. Manoah zi, Samson nu, lo lai-ah a tut laitakin vantungmi in hopih in ah, nang a cing ta nei lo na hi hi. Ahi hangin ah nang gai-in ta na nei ding a, a mi Israel-te a honkhia ding tapa na nei ding hi ci-in ah, lo lai-ah a tut laitakin ah vantungmi in Samson nu na hopih hi. Tuni-in ah biakinn ah na tut laitakin, Pasian kammal i put laitakin Topa na hopih ta hen. Na launa khempeuh lau lohna hong zasak ta hen. Na lunghihmawhnate lunghihmawh lohna hong zasak ta hen. Na buaina khempeuh Topa in buai lohna tawh hong kalsuanpih ta hen. Na mai-a paipa in Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih ding hi. Hong ompih ding hi. Amah in nang hong ompih ding hi. Amah in nang hong ompih ding hi. Halleluiah. Amah in nang hong ompih ding hi. Amah in a cih Pasian hi a, nang a cih nang le kei. Amen. Topa Kha Siangtho hong telsiamsak ta hen. Lai Siangtho in hong hopihna kammal pen Pasian i aw ei bil pana hong zaksakna Topa hih lai santakah a thakin hong telsak mahmah hi. Tuni-in ah Lai Siangtho i cih pen en i upna zahzah le i muanna zahzah ei sungah lungdamna, lungmuanna, khamuanna hong piang hi mawk hi. Halleluiah. Doctor Khual, Sianginn Khan Khual in ah ngapi in Jonah valtum hi cih pen pawlkhatte in um lo hi ci. A hang um lua kisa in ah Jonah in ngapi valtum hi ci leh zong ka um lai ding hi ci ci na. Tua zah dongah Pasian kammal a um mite tungah Pasian vangliatna tung ahi ve. Amen. Tuni-in ah na mai-ah paipa Pasian hi a cih leh kei mai-ah Pasian pai, kei tuahsia dingte, kei kamsia dingte Pasian na sem zo, Pasian hong hawlkhiatsak zo man kei pen a tuahsia lo ding, a kamsia lo ding ci-a upna a nei ding Topa i pawlpi thupha hong pia ta hen. Tuisa khawm mi khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian kammal in ci ahih manin ci-a a um ngiat dingin ah Topa Pasian hong telsiamsak ta hen. Na mai-a paipa in Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih ding a, nang hong cimawhsak loin zong hong nusia lo ding hi. Halleluiah. Amah in nang hong ompih ding, hong cing ding, zong hong ompih ding, hong nusia lo ding, hong cimawhsak lo ding. Halleluiah. Hong cimawhsak lo ding, hong ompih ding, hong nusia lo ding. Paisuk paito ta lecin, nang nguak pai khiankhian ta lecin, nang nguak vak phial ta lecin, cycle tawh pai ta lecin, mawtaw tawh pai ta lecin, Topa in hong ompih ding, hong cing ding, hong nusia lo ding, hong ompih ding. Amen. Tua kammal khat vei khut beng na tawh muak ni. Halleluiah. Na muakna zahzah in Topa Pasian in mite muhna hi ta leh, muh lohna hi ta leh, Topa in hong ompih den ta hen. Topa in hong ompih den ta hen. Topa in hong ompih den ngiat ta hen. Thaui thautang leng ziahziah hen. Tua kikal ah Topa in hong ompih peuh leh hong kha lo ding hi lel hi. Hong hepkhiatsak leh a man hi lel hi. Halleluiah. Tuni-in Pasian kammal pen muan cihtakin ah muang ding hi hang. Denai cih mah bangin ngapi in Jonah valhtum a man hi. Tua bek hi lo-in ah Jonah in ngapi valhtum hi ci zong um lai ning a cih pen Pasian in a cih ahih nak leh up ding a cihna hi mawk ahi hi. Tuni-in Pasian kammal tungah a nungta ciuteu dingin ah Topa in i pawlpi mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Kam leng sawn, thu leng sawn tampi om ding hi. Hi ta leh Pasian kammal muanhuai hi. Topa kammal bek um ding hi hang. Topa kammal bek tungah kinga ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Khazih in ah nang le kei hong it manin a nuntakna pia in ah singlamteh tungah si ngam hi. Nang le kei hong it manin singlamteh tungah hong si, hong si hi mawk hi. Hong tankhia hi mawk hi. Tua zah tang tankhia pan nang bang hang hong it lo ding hiam? Na paisuk na paitona Topa in hong kem lo ding hiam? Hong kem ding hi. Hong kem ding hi. Hong kem ding hi ci-a a um dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tutung Tonsim va paito in ah, laupipi in ka va paito leh, pawlpite thungetsakna mah inteh, Topa in hong ompih in ah, launa patauhna khat zong om het lo in ah, nopcihtak nuam pong in ah, mawtaw zong kham het lo in ah, ka lungsim hong nuam mahmah hi. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Topa aw, hih lungkham hun in a mite hu a, amah beel mite limtakin kem hi. Tua la pen ka lungsim tawngah sasa in ah pai toto, pai toto. A mai-ah tu in ah, tua mawtaw kham ding mah lau den kei ka hih ciang, ka kham tam maw ci se, kham lo se, pai toto, pai toto, ka kham tam maw ci se, kham lo se, pai toto, kham lo suak se ne lam tawh. Mawtaw kham kuan tak ciangah i sung khawng nim nong in ah, i mit khawng ngial in ah, i ngil khawng kial dam in ah, tua hong hi ci lo, hong ci pai kik khawng tak ciang pen i sung kial lo pau nong ahih ciangah, tua pen hong suak tua i luzang ah, i sung hong nim suk in, tua dan pen hong om lo nong ahi. Ehe, pawlpite in thu ngetsak taktak dei maw? Innkuan nipi kal, zingsang nai 6 ta amau kipan den, tua leh thu ngen ding, ka min hong lo tawh, hong lo lo tawh, a thungetna in pen hong huh kei ahi mawk vele ci. Kamtuam bang pau ziahziah in, tua kamtuam a pau ciangah kei a dingah pen Topa na sem ziahziah ahi mawk vele ci-in ah tha na ngah mahmah ka hi ve. Pawlpi bup nipi kal, zingsang nai 6 ta, paite hi ta leh, pai lote hi ta leh, Topa Pasian a kipan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah, lungdam mahmah hi. Ka pai ma, tua ka paina a hang lian pen Sigal a va pai ci ni maw. Ka naunu i tapa, tapasal thum a neih lakah a tum pen a thumna hi in ah, tui cancer, si cancer a, Aizawl va lum in, Aizawl pan a dam lo, sisang puasuk hi in ah. Tua hong sap mawk ciangah unau nih bekbek kiom vingveng lai-a hong sap mawk ahih takteh bangbang hi lei pen hanciam huai mai lo diam ci. Ina, u lopipi pai ci mai ni maw, thangah kei a kipai khol lo ahih takteh. Tua ma nungkal sawn lam pek a bel ka nu han le ka u han, mualsuang bang ai-a kekseu ta thep bang ai-a kitam kekhia a laimal kha hoih nawn lo ahih takteh tua bawl ni in a hoih zaw deuhte tua a vomte bawl ni in, bangbang hileh ko mualsuang teng sinung in ah, tua mualphu ni in ah nek le dawn le bang lo teng khempeuh na hong si in ciang hopih, hong hopih. Aw, kici pong in ah, a sum nei lai tuan lo in ah. Tua le tua hun pawl ah bawl leng hoih ding hi ci. Tua ka bawl ding uh, ka pai ding uh a ni a cin ma a tua tupa hong si e maw. Tua hong si dihdih ciangah manla takah sawm ma pai hun ding ma kipai suak ve. Pai hun ding ma kipai hi inah, ka naupang pa uh Tuang Bawi zong zui nuam pian ta leh nang sang kah la nete bangbang leh kei nguak lah lem kei deuh sam in kha nguak khua zin vangvang di tu lai pen ci inah Kimnu tawh va pai. Kimnu tawh va pai inah Pasian hehpihna tawh ka nu i mual zong hoih tak inah ka tun khit sivui khit takte atsak semsem, atsak semsem inah tua a at ngak inah tuate ka u a zong atsak inah tua at zong hoih tak mah inah ngaksak inah, Pasian hehpihna tawh ama hong vang bilbil in mualsuang atte zong a manlang inah a nih inah ka nu mualsuang le ka u i mualsuang va phut thei hang ei. Mualsuang phuhna keimah man zong phut inah hoih tak inah thu ma ngen inah Pasian in hong ompih inah tua laite zong buaina nawngkaina om het loin Pasian hehpihna tawh pawlpi thungetsakna hi leh sum le pai tawh zong pawlpite in hong huh inah hong panpih to inah tua tungtangah hong huh panpih themthem ci ni ei. Tuamtuamte tungtangah hua lai santak ka paina sum le pai tampi tak hong bei, hong bei inah cia le kuan hi ta leh nek le dawnte a tuamtuam a zatna tampi tak om in tuate khempeuh Topa Pasian hong sik inah Topa Pasian hong sik bek lo inah hong huh hong panpih mimal kim zong Topa Pasian tak inah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak inah ka lungdam tua lam ka tun takteh ei lam bang lo inah thau khawng nging ding cih lau om nawn lo. A nging suk a nging tom leng patauh ding guatna om mahmah lo inah nopcih takin nuam inah nipi ni hong tung inah va kikhawm inah a hun zang pau, oho, nong tu lam thei leng mat tawh nang zang la ci hoih mah di ven ci inah, zak nop mahmah ei, nang zak nang ngen mah en za nai kha ngei, lungdam mahmah ngei ci. Nipi nitak ciangah Sia Sang i hun ding hin Sia Sang inah bangbang hi leh nang om thei nakteh nang hong zang o nipi nitak cin. Tua la nipi nitak ken zong hun khat na va ngai inah nuam tak inah hun va zang thei inah kong ciah tak ciangah mawtaw tung khawngah amau lam pen suakta mahmah, siangtho mahmah. Lungdam bawl la khawng hong ziahziah, lungdam bawl la khawng mawtaw sungah paipaina hong ziahziah in amau lam pen nopci mahmah ta hi ve. Ei lam hi zanvah theih lo bang het lo inah amau lamah suakta tak inah leitung lungdam Topa hong pai cih late khawng van bang a hiam, vanlal nau a lo piang, vanmi zongzong fak ro uh cih khawng sa ke inah hong ke inah i lung hong nuamsak mahmah e. I ngen thei lo e, a thu a thei, a lungsim a thei e maw. In Pasian hehpihna tawh tua lam sangah buaina nawngkaina om het lo inah Topa kepna tawh Topa panpihna tawh ka vai khempeuh zong nuam takin Topa nong ompih inah Pasian hehpihna tawh vai khempeuh a sian takteh ka na hong vak ke, ka u mual hi ta leh, ka nu mual hi ta leh, phut khin, a sil a vui khin, sep ding teng bawl ding teng bawl khin, ka na hong vak inah hong heuhau ke inah hong nuam peuhmah inah ciah ding bibek sawm pai inah ciah ding kong sawm leh a hua lamah pen kinak ngen peuhmah ahi ve. Mawtaw kikhak lian kipai thei nawn lo cih bibek kingen ciah thei lo ding, tawlkhat nong tam kul, tawlkhat nong om lai kul hi ci ke. Hi mah ahi ve, tua bek kiciah thei kei leh i ut ta hong kiciah thei lo ding hi mah ahi ve. A mawtaw bang kikhak mawk leh i ciah nop hang kiciah thei lo ding hi mawk mah ahi ve ci. Kidawngdawng in tua leh sun khat ka nu hanah va pai phei inah tua ka ciah lian leh hua singlei a ka sungte, Pu Kam a cih tawh kituak lai a, khua sungah kituak. Ei no ku pai ci, mi pua ci, kipai thei maw ci, hi ciangciang bek kipai thei ve e ci. Tua leh kiho to inah hong zui nu ngei, ken ci pawng e, hong zui ve vua. Tua leh kiho, kiho inah lampi bel nuam kei ven ci. Lampi nop lo a ngen tak ciangah Kimnu khalau ve, Kimnu ut pha lo, lam nuam lo pia leh tua cycle tawh ci. Tua leh la bang le bang leh lam hoih hong ngak lel nu ngei ci. Lam hoih hong ngak lel un la, nitak khawngte na lungah len la na kisik pian uh leh phone hong set leu cin kei hong pu in hong paito ziau ning, singlei pan hong paito ziau ning ei ci. Tua a Pu Kam tawh kiho sitset. Tua leh nitak ciangah phone tawh i Kawlgam lam hopih hopih inah mawtaw pen Tedim pan inah hua Laitui lam kikhak inah, ahi hang inah mawtaw tuni hong kahto vak inah a lem leh nitakte hopih leu cin a kipaisuak thei leh hong pai leu cin, ciah leu cin ci phone kiho. Tua Laitui lam bel tawlkhat sung na kikhak dan hi tuak ahi ve. Tua leh tua nitak ciah kiho inah mawtaw hong kahto om ei, tua na hopih vo ci phone nambat kipia. Tua mawtaw hong om lian ciah nuam hi ta kai ciangah kei hong dong pah bang ci, mawtaw lem hia leh ci, lem mai, lem mai, zing ciang nai 8 hong lapsuk vo, Tonzang pan paisuk vo ci. Pasian hehpihna tawh ka paito lam vua ka tuanna pa uh ciahsuk lam ciah zong tuanga ama mawtaw mah zang inah mawtaw haw zong siam inah, nuam peuhmah inah Pasian hehpihna mahmah thupha tampi tak ka sante sungah bawm hiam cih takteh tua mawtaw kham ding mahmah ka lau pen leh a lamkal a bang lo teng tuah ding bang ka lau hi inah. Tua saklam paite inah uham lamsang pen bangmah cih khol lo, thu zong dong khol lo, ngalkap lamte hi ta leh, PDF lamte hi ta leh, a ham lamsangte bangmah thu dong khol lo, awlmawh lo a cih ciang a, kei bang ka khamul hawi nong e tawm khat ve suk maw. Pute khawng sa dih ciang khamul hawi soso nong in a, lawmte bel metin metin ci nong ai ve. Thei kei veu tawh ci ve. Tonsim nong va hawi to ve. Nipi nitak ka hun zatna zong kang theuthau sak lai. Hong ciah suk ciangah inn tun tak ciah a bangmah om nawn lo takte maw. Kisam nawn kei cin giat siang. Tua zah dongah kikhual hi sam hi, ki-it dan pen maw. Khamul hawi ding putek dan a mu le pen hopih khol lo ding cinah ngaihsun hi tai ciangah. Ming mai maw cia mong winte pen. Khamul hawi hi nong e, kal nih kal thum sung khawng ka hawi le khang man nong ai ve. Khang theuthau nong inah. Ai ang tun khamul kisam nawn lo, Topa nong koih ta hi. Halleluiah. Topa nong kem hi mawk ai ve, Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih maninah tuninah i Lai Siangtho simna, lungdam kohna tua zah cininah tuni Lai Siangtho simna hoihtakinah i ngaihsut a, a tung simin a nuai sima i et tak cianginah, Mosi a teek tak cianginah Topa inah Mosi nang pen na pianna na nu na pate kiangah, na beh na phung nungnaute kiangah paisuk kuan ta ding na hih cianginah Nun tapa Joshua tha pia in, sathau nilh in, thupha pia in, hanthawn in a cihna kammal hi a. Tua Joshua i thalak nadinga a gen Pasian i hopihna kammal hi inah, tuninah ei pawlpi a dingin zong i sungtum i pusuanah thauhui thautang ging kei, lau kei, patau kei a i omna sung panin tuni ciangciang Topa in muhmawh etmawh hong omsak lohna pen hih Joshua tungah, Mosi in a gen a kammal pen Joshua in na umin na sanginah na nuntakpih a, tua bangmah in amah zong gal simin gal sagih, gal nam sagih bang zo in Kanaan gam a lutpihna a kammal hi mawk ai ve. Hih a nuai-ah, tua i simna nuai-ah a thulu bangah en le kum 7 siala sim ding thukham ci ci nai ve. Kum 7 a cin sima a kisim ding Pasian kammal, Pasian hong ompihna, Pasian a kithuahpihna, a tetci, a tusawn, a tasawnte nangawnin a theih ding, a gen ding, kum 7 ta a cin nak leh hih pen sim loh phamawh, sim loh a na, amau a na ngaihsut Pasian ompihna hi mawk hi. Halleluiah. Tuninah Joshua inah Mosi kammal a genteng uminah Kanaan gamah a mite paipih a, a paipih laitakin galsim, galkuan, galzo, paito, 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 galsim zel, paito zel, kuanto zel, kuanto zel a, galpi nam sagih bang Topan a simpih khit Kanaan gam lut ta hi. Halleluiah. Tuninah lauhuaina, thauhui thautang tampi tak dodo, bang hiah nawknawk, nawknawk dinga, paipai dinga, a tawpna i vantung gam Jerusalem Kanaan khuapi a lut ding hi mawk hi. Hih leitung ciang bek nungta ding loin vantung donga a nungta dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah leitungah hamsatna tampi tak om ta leh Pasian in a tate pen a mitnauta tawh hong enin mitnauta kep bangin hong kem hi ci mawk ahi. Na um hia? Pasian in mitnauta kep banga hong kem hi mawk ahi. I mitnauta sungah nin themkhat hong lut leh nuam ve lo. E, ka mit a nin hong tang et dih vo, kici lian e. Tua pen lakhia lian, mutkhiasak lian. I neu lai banga i mit na kei bang hia hong kikhoih kha leh i nute bangin mit sawk hi ke, kam sawk hi ei cin la, ngen o, tua hi leh dam ding hi ei cin o. Kei aw na kei ve aw cin o. Tua leh nuai, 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 dam thei lo. Thei, ngala sakhi mittang tu hen o. Ci pong mawk in dam ai ei mit khawng maw. Tua na na upna khawng kinei hi vai Zomite in maw. Na siat dan. Mitnauta banga Topan hong kem hi mawk ahi ve. A lian 32, a neu 10na ah Pasian in mitnauta banga hong kepna kimu hi. Tua ahih maninah hih Joshua in Mosi i gen kammal tungtawnin na mai-ah Pasian Topa pai hi. Na do ding khempeuh aman hong dosak ding hi. Na mai-ah Topa pai man nang pen a nung a zui hi cina, Topa sepsa sungah nang a paipai na hih maninah i galte Topan hong dosak dinga, hong nawngkaisak khempeuh Topan hepkhiatsak dinga, nang pen i mi Israelte tawh cidam ludam takinah Kanaan gam i pu i pate tungah luah ding cia Topa kamciam tua lai mun va tunpih ding hi teh cinah Mosi inah Joshua tungah deihta thapiakna a kammal hi. Tua mah bangin tuninah Pasian inah eite tungah gal lauhuai tampi tak om leh na mai-ah pai ding ka hih manin note patauh nading om lo a, note ken hong huh ding, hong cing ding ka hih manin lau kei un, patau kei un, lungnuam un, na upna uh kipsak un. Halleluiah. na upna uh kipsak un, na lungdamna uh khangsak un, nong muanna, nong upnate uh khangsak semsem un, lau kei un, patau kei un, na sem thei ing a ci i Pasian hi mawk hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute, lau nading tampi tak om mah, ahi hang lau lo dinga Topa in hong kem ding hi mawk hi. Huihpi tuihual kawmah, sehtak lakah, nisa lakah, Israelte a kem a cing a vak i Pasian hi. Mitnauta bangah hong kem i Topa Pasian hi. I Topa minthanna tang ta hen. Tunin neu kisak hen, meidawi zong kisak hen, lau zong kisak hen, ngina lo zong kisak hen, i Topa muanhuai in, i Topa mitnauta bangah hong kem ahih manin, ei a dinginah patauh nading lampi om lo hi. I Topa minthanna tang ta hen. Lau pipin pai phial ta leng, i Topa in hong kem ahih maninah suakta to, suakta toto, i ma vang toto. I Topa a dinginah sepdah om lo ahih manin, ama sepna sungah ei lungdam takah a pai hiathiat, a pai hiathiat i hi zaw hi. Ei hang hi lo, Pasian hang. Tuninah Pasian hanga a nungta, Pasian hanga a lungdam a tate hi mawk hi. I biak Pasian minthanna tang ta hen. Ka thangah mahmah pen bang om hiam cih tak cianga, meiphualpi kuang sat ziahziah, mei a satna a zahsang hi bak kisasak. Tua sungah Sadrak, Mesak, Abednego-te kikhul ding, a kikhul ding lamtak thei, a meikuang zong a kisatsak lamtak thei. A kikhul lo ding hi lo, hong kikhul ding hi cih a kigen. Hi taleh Pasian taisan lo ding, Pasian nusia lo ding ci lian uh ahih tak cianga, bangzah tan meiphual sa taleh, a satna kikhangsak taleh, meiphualpi kicih taleh, upna nusia lo ding, Pasian taisan lo ding cih pen amau sungah kiptaka na nei maw ahih tak cianga, tua upna kip a neih cianga, meiphualpi sungah hong kihotkhiat kei phial leh zong, Pasian min tawh sisuk lel ding, Pasian tawh sikhawm ding, Pasian tawh thuakkhawm ding cih upna Sadrak, Mesak, Abednego-te in hong neih tak cianga, meiphualpi hu kuang ziahziah taleh, hia lai kikhul ding hi, hong kikhul ding hi. Na Pasian uh taisan un, na Pasian uh um nawn kei un, hua milim bia lel un. Bia lo ding, Pasian mah bia ding ci teitei. Tua hun hi pian ta hi ve tun pen maw. Pasian taisan ding maw, taisan lo ding, taisan lo ding i cih leh Topa in hong kem ding. Amen. Ezekiel a lian 5-na ah, Ezekiel tungah Topa in bang gen hiam cih leh, Ezekiel aw, namsau hiam khat la inla, na sam le na khamul kiat siang in. Tuate tawite in, seh thum suah in, hi mawk ahi. Khamul le samzang kiatkhia dingin sawl a, tua tawite dingin sawl a, seh thum suah in. Seh khat van a lawh ding, seh khat lei a phum ding, seh khat puan mongte pa tun ding. Ute naute, tua hun sen hi mawk ahi ve tua tak. Ezekiel i sam kiat nading le khamul kiat ding Topa a sawlna pen a deihna a hang om hi mawk ahi ve. Tu laitak gal le sa lauhuai tampi om, kikhop nop lohna zong tampi om, kikhop nopna zong tampi om. Hi le hihte khempeuh pen ei sung panin ah koi tha pia ding, koi gum ding, Pasian gum ding maw, Pasian lam pang ding maw, leitung lam pai ding maw, nopsakna lam pai ding. Pasian lam na pai leh Sadrak, Mesak, Abednego-te mah in Topa in hong huh ding a, khamul le samzang kikiatkhia seh thum kisua, seh khat lei ah kiphum a, seh khat van ah kilawn mang a, seh khat puan mongah tunsak. Tunin puan mongah kitun nam na hiam? Lei ah kiphum nam na hiam? Van ah kilawn mang na hiam? Topa in hong telsiamsak ta hen. Pasian muan cih taka muang dingin Topa in malkim thupha hong pia ta hen. Up cih taka um dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Meiphualpi sungah kikhul hen, hong kikhul zaw hen, Pasian taisan lo ding a ci dingin Topa in malkim thupha hong pia ta hen. La hong tak ciangin i upna hong kizet ding a, tua lai-ah piangthak taktak le piangthak taktak lo hong kitel ding hi. Pasian mai-ah i hihna lian pen Topa in tun hong sian suahsuah, hong sian suahsuah ding hi ta hi. I upna pen hong ki-en cikcik ding hi ta hi. Topa Pasian in ah a thakin upna picing, upna laigelh hong muan ngiat ta hen. Pasian na muan cih ta, na muan nak leh thahui thautang ging phial ta leh, launa zetna tampi tak om phial ta leh, dawimangpa in huihpi tuihualte nungsak ta leh, Topa Kha Siangtho in hong kembit ding hi. Hong kembit ding hi. Na sungtum na pusuahna Topa in hong kem ngiat ta hen. Na sungtum na pusuahna Topa Kha Siangtho hong tonpih ngiat ta hen. Na paisuk na paito a niam a sangah Topa Kha Siangtho in hong ompih den ta hen. Meiphualpi a ompih tak ciangin meikuang ta leh sa lo hi. Sa lo sak thei hi. Thau ging ziah ta leh hong khasak lo thei Topa hi. Sihna manna tampi tak om ta leh hong kembit a, hong damsak, hong nungtasak thei i Topa hi. Tuni in i sumzon i paizonna lawhcinna hong pia thei ding i Topa hi a, i sepbawlna hong lawhcingsak, hong piasak thei i Topa hi a, i nek i dawnte tungtawnin ah cidamna, thauna, mamna hong pia ding i Topa hi hi. Tua ahih manin i Pasian taisan loin, i Pasian muan citaka muangin, hun sia tektek Pasian muang tektek. Halleluiah. Hun sia tektek Topa it tektek. Tua dingin Topa Kha Siangtho khauhtakin tha nguan ta hen. Samson in Gaza ah zawlleng dingin hong pai a, a zawllenna ah humpi in hawksan a, nang kei zawlleng nang bang hang hong hawksan ci-in ah amah zong heh in ah pai phei a, tua humpi pen uino letin lenin ah balkham a thatlum ziau. Samson a zawllenna nangawn ah Topa in huh a, humpinelkai petsak lo a, a humpinelkai aman balkham zaw a, zawllenna nangawn ah a huh Pasian in na vaksuk na vaktohna hong ompih ta hen. Na paisuk na paitohna Topa in hong kembit ta hen. Lai Siangtho Pasian kammal i cih pen up cihtaka i up tak ciangin i nuntakna sungah laulohna, lungdamna, khamuanna hong om hi. Tua Kha Siangtho in ah nangmah le keima sungah hong tenden in giahphual hong sat ta hen. Tuni lungdam koh nipi nuamtakin i man mah bangin ah, mai kum 2024 kum ah zong lungdam koh pawipi hih banga a bangkim dingin Topa in i pawlpi mimal kim Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuisa kikhawm mi khempeuh le pawlpi sungah Kha Siangtho nopna, Kha Siangtho makaihna, lamlahna Topa Kha Siangtho a thakin ah hong tungkim ziatsak ta hen. Na mai-a paipa in Topa ahi hi. Amah in nang hong cing ding hi. Nang hong ompih ding hi, hong nusia lo ding hi, hong cimawhsak lo ding hi. Tua kammal a ciahpih dingin Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Tawpna la dingin ah, Topa hoih hi lungkham hunin a cih mate, worship te nang sak pai, pai hen la. I din lamin ah, sa in ah, Topa phatna, pahtawina, tua nuamtakin ah nei khawm ni in ah, tawpna pawlpi phatna tawh, amen thum tawh, hunte zo hi ni. Pasian a muanhuai dan pen i lasak a la thu mahmah zong ngai kawmkawm ding hi hang. Topa hoih hi, lungkham hunin hong huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Sunin ni-in zanin khapi hong cingin hong gimsak lo a, vantung mite giahphualsa ding hong kem. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungtang piangsak, nong ompih ciang an nong min nuam zungzung. Amen. Lamlet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa, ka bangkim a, ka lawm hoih pen na hi. Na bawlsa kha, na bawlsa kha le aksite ka et ciang, nong phawk tham ding, kei in bang hi lel ka hiam? Amen. Tangtel bang lel kei nong it maw, ka Pa neihsun kei nong pia maw, kei nong itna lamdang in lian lua sa. Amen. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lamdang lian sa, nong ompih ciang an nong min nuam zungzung. Lamlet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa, ka bangkim a, ka bangkim a, ka lawm hoih pen Leipi dong dong ciang nong ompihna, itna aw nem ka za. Aw Topa aw, aw Topa aw, nang na hoih hi. Kei nong itna nundang biaksa. Amen. Nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem a, ka bangkim a, ka lawm hoih pen ahi. Aw Topa aw, amen. Kei nong itna nundang biaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Amen. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem a, ka bangkim a, ka lawm hoih pen ahi. Thungetna nei. A vanglian a nungta Topa Pasian, leitung bup lungdam ko nipi ni cidam takin ah pawlpi bup le tuisak khawm mi khempeuh thupha nong piak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Vanglian Topa Pasian, na tate sunin zanin hong ompih a, hong makaih a, tuni biakpiaknate mahmah a zong Topa, nuamtakin ah a pat panin ah a laizang a tawp dong nong kithuahpih nong tonpih manin lungdamna kong ko uh hi. Amen. Bethel pawlpi cidamna nong pia, nek le tak silate nong nguan a, zat ding sum le paite nong nguan a, inn le lote nong kawm a, nuntakna nuamin nangmah min phatin na tate nong siam nong bawl manin nakpi takin ah lungdamna kong puak uh hi. Amen. Topa, tu zingsangin ah hong kikhawm thei lo cina ludam mi khempeuh zong amau omna ciat ah cidam ludamna thupha namkim nangman hong piaksak ngiat ta in. Amen. Tu zingsang kikhawm mi khempeuh mahmah zong lungdamna le lungnopna le khamuanna le nangma tonpihna le nangma makaihna a ngah kim a tang kim na tanu na tapa teng sak ngiat ta in. Amen. Pailam sangin ciahlam ciangin a lungdam zaw a khamuang zaw na tate hong hisak ta in. Amen. Na kammal ka simna uh ka Lai Siangtho bangin ah nangmah kote mai-ah pai-in kote hamsatna khempeuh, kote ading hong nawngkaisak khempeuh nong hepkhiatsakna, nong hotkhiatna, nong panpihna a kilatna na kammalte hong hisak ta in. Amen. Nuam ung Topa, lungdam ung. Tuni biakpiakna pat panin a laizang a tawp dong nong kithuahpih nong panpih nakpi takin ah lungdamna hong ko in, ka hun khempeuh nangmah khut sungah ap in lungdamna ko in, Jesu Kha Im tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpin zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Tuni November kha nipi tawpna ni cidam takin hong ngahsakin, cidam takin biakpiakna hong piasakin, i zak Pasian kammal om mah bangin ah hong nusia lo, hong taisan lo i Topa Pasian i ompihna, pawlpi bup le tuisak khawm mi khempeuh in ah i ngahkim, i tankim, i sankim ciat theih nadingin, mong nei lo hong it i Pa Pasian hong itna thupha, nuntakna piakhia hong it i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le eite hong makaih lam hong lak den Kha Siangtho ompihna le kilawmtatna in tu le a tawntung a tawntungin eite khempeuh tungah hong om denden ta hen. Amen.